Аԥты, даҽакала афҩыгара, аҿиара амоуп аамҭа-аамҭала, аамҭак азы урҭ рхыԥхьаӡара рацәаӡам, даҽа аамҭанык азы аиҳарак амш ахәларахь ианнеиуа ирацәахоит. Арҭ ахәаҷамаҷақәа аԥырхага зырҭо ауҭраҭыхи аҵиаақәеи роуп, урҭ рхыԥхьаӡара анырацәоу абӷьыц иалырцәацәаауеит, хәарҭарас иалоу зегьы, анаҩс аҵиаа аԥсуеит. Аекологиа институт аиҳабы Роман Дбар иажәақәа рыла, аԥты иахылҵуа афҩы ада ауаҩы изы ԥырхага амам, иара уигьы рхылҵуеит ашәарҭара иҭагылоушәа анырбо, уи афҩы ала рҽырыхьчоит. Ашықәсқәа, хышықәса рыҩнуҵҟа ишырацәахаз ҳазынтәыкгьы иаҳбоит. Ианырацәахалакгьы, аԥсабараҿ ианырацәахалакгьы, ауаҩы ибаҳчақәа рҿы иааиуеит. Абаҳчаҿы ианааилакгьы, аԥхасҭа ҟанамҵар ҟалаӡом, избан акәзар, уи ҷыдала акрашафо, иара кылҵәаны иалоу иалҵшәаан иафоит. Изакәызаалакгьы, аеҵәара акәзаат, мамзаргьы ашәыра акәзаат, уи ирацәаны иафо ианалага, ирфо ианалагалакгьы, нас иԥхасҭартәуеит ашәыр, мамзар иара ибзианы изҳаӡом, мамзар ибаауеит. Аԥты аԥшшәҭқәа еиуеиԥшым, дара ахьыҟоу аҭыԥ зеиԥшроу еиԥш аԥшшәгьы аархәоит. Аиаҵәара рацәазар, иаҵәоуп. Ажәакала, аҵла абӷьы ианақәтәоу, аԥшшәи иареи еилалоит, убри иабзоураны ахы аҵәахуеит. Аԥты аҩны ааигәара имааирц азы, иара убасгьы ауҭраҭыхи аҵиаақәеи аԥырхага рнамҭарц азы иҟаҵатәу дазааҭгылеит аекологиа институт аиҳабы Роман Дбар. Абаҳча дуумзар, ихәыҷны ишәымазар, иаҳараӡак ибзиоу ухәы иурхәаша, уи иаҳҳәап, агорчица. Агорчица апорошок аӡыршы иӡааҵаны, ирԥсааны инақәуҭәеит, уи иаршәоит, иашьӡом, аха иаршәоит, ихақәуҭәаз иааиӡом. Ухәы иурхәо ҟалоит уи еиԥш иҟоу аметод. Аԥты иаҳараӡак изцәшәо аҵиаақәа ыҟоуп. Иаҳҳәап, цимицифуга ҳәа иҟоуп аҵиаа, уи шәҭуп. Иара ихеиҭоуҳаз, убри афҩы дара ирзычҳаӡом азыҳәан уахь инаиӡом. Ҳҭыхратә гәыԥ анҵамҭа азҳархионаҵы аԥты аԥшаара ҳҽазаҳшәеит, аха уи лыҵшәадан. Дара реиҳарак анцәырҵуа ахәлара ианалагоуп, аԥхара иахьашьҭоу азы алашара ахьырбо аҭыԥ ахь иԥырны ицоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.